Guys, aku ngomongan. Cowok, cewek, yang penting subscribe. Dar. Kalau enggak, ntar digigit cacing. Oke, dadah, assalamualaikum. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Coba lagi. Bantu Vin menangkap seekor ikan hitam. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Itu dia. Bantu Vin menangkap seekor ikan pink. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Bukan ini. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Bukan ini. Kerja bagus. Bantu Vin menangkap seekor ikan oranye. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Kerja bagus. Bantu Vin menangkap seekor ikan putih. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Bukan di situ. Itu dia. Bantu Vin menangkap seekor ikan abu-abu. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Hore! Bantu Vin menangkap seekor ikan biru. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Bukan ini. Teruskan. Bantu Vin menangkap seekor ikan kuning. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing. Bukan di situ. Hore! Bantu Vin menangkap seekor ikan ungu. Ketuk layar untuk mengayunkan tongkat pancing.